bo rang kwrwi, twlang twlangnani bo rang kwrwi, tabuk bini abo bothoroknani norok kainani abo se 15,000 nang tongkha, ang tangkhe mana ba. Belaino kwbang chajaknai kothoma o hani bwsarokni kwpal birman buini bai soliya. Tamo hwnmale haste kwrwng kwrwng thaiono obo hai koktwma sak hamya wngwi bo, jwngjal nangwi bo, mai twi masiya wngwi bo ya. Khaiba lama achugwi khorang tisanani, haya khe ba luku chubachu sanani, oboni bagwi da o hani bwsarok ba bisi 1949 o bar hakotor bai halok bola. Belaino uanama singsa patimung Khowai Hangkor Telemura sub division bai khopjak Noksirai kami ganao khoroksa umor 32 bisini Manas Debbarma, bupha thwi thangjak Braja Kumar Debbarmani sajla sak hamya wngwi taldok romwi thongoro kwlaijak. Tabuk sak nairinani bagwi buma mokolni mwktwi kupulung khlai lukurokno chubachu sanjak. Tabuk o jorao sabo bo maya gwnang chubano, haya khe ba yak pholongno nasingjak Manas Debbarmani buma. Khursathai kwlaio hasteo thwngrwng thwnglaio. Tei thwnglaidropni simino Khowai hangkorni bisingo o thaino jotoni slai neta montri kwbangkuk thai hwnwi sinijago. Phiyaba tabuk phano o thaio tongnai lukurokni bisingo kwbangkukno yapha bukcha. Obo saboni majra, obo saboni majra, haya khe ba tamni bagwi ba o thaini bororok omo swk khe biyal rok kwlainai, aswk khe satung kutungo yongla bukur khuk phranjak twi ba phranjakna nangsi, abono swngmung kotor. Abono rang kwrwi, twlang twlangnani bo rang kwrwi, tabuk bini abo bothoroknani norok kainani abo se 15,000 nang tongkha, hwnkhe ang tangkhe mana ba. Bo nukhung khajak da? Ha? Nukhung khajak da bo? Nukhung khajak phano eko bini bihik bwsa tongo, bwsa mangnwi tongo. Chwla ba da bwrwi bwsa? Bwrwi masa chwla masa, yang le bwsa bo porima tongmani ta, English no tei porima bwsa bo rang kwrwi pori maya. Master rok si magra pori tonu aino. Bisi bwswk wngkha bo thongoro? Bisi bwswk wngkha? 9 bosor wngkha. Chwla okra khe bwrwi 8 bosor wngkha. Sak hamya mani koi mas to wngkha? 4 mas, 4 mas nungno bwle, 4 mas nungkha. Bobo sak hamya khe GB rogo twlang kha bono? Khowai twlang kha, Khowai twlang mani GB twlang ni hinwi hinjagwi GB ni khe no iko kidney damage thangjak hinwi wngkogwi sonigrasa khai nukjakha hinkhe ate khe no no diwi wngko kidney je wngkoi tongta, dialysis khai tongta tabuk. Dialysis khai tongo. Dialysis khainani rang bo thangna nang bwla, daily ni thangna nango hwnkhe. Rang bwswk thang to, hanchi o bui kisa misa thum thumwi rohorwi, ahino 100 200 thum rohorwi gari bara rok, ate khe rohor tong ta. Nwng khai sabo bini? Hwnkhe ang bo chija chija iko chuwak rok phalo, dokan kisa kisa ma kisa misa thum thumwi rohoro. Tini bo thana nai tongo hai. Nwng sabo bini? Ang bini buma ta. Bini ma bupha bo kwrwi, bupha kwrwi, bupha tongkha khe to teisa bo kha. Ma parani bumung khai? Borjo Kumar de. Borjo Kumar Para. Para bung Bahadur, Bahadur Chaudhary Para. Bahadur Chaudhary Para. O nini chwrai sak hamyani bumung khai? Manoj Kumar de. Kisa bwsano bwtwi khe nainani abo kisa dabi khai tong, saijo khai tong. Saijo sano? Saijo sano. Sabono san nwng? Ani bwsa kisa, bini kisa khapang nang saijo kisa manthung nang kisa abono sahar nai abono.